Bonzour, mo apel Misie Ick, Stéphane Ick, e mo per mo lonbraz. Tengn lalimier! Mwa, mo'nn dekouver mwa enn lonbrazofob ozalantour de laz de 4 an trwa kar. Kan mo ti pe marse kot mwa dan zardin, mo ti pe zwe avek mo ser, mo al trouve enn kreatir inpe som pe swiv mwa partou. Lerla mo al dekouver li pou swiv mwa toultan. O kotidien, mo finn desid pou pa les sa abat mwa. Mo dir, non, to pa pou les sa abat twa. Donk, ki mo fer, se ki de laz de petet valer 21 an de tier, mo dir, ok, mo pou met bann linet soley pou mo kapav vremem, mo pa trouv mo lonbraz, anfet, mo pa trouv nanye. Si mo pa trouv nanye, mo pa pou trouv li. Lerla mo kontan, mo korek, mo sef. Sa poz mwa kelke dezavantaz. Get la, mo pe get ou drwat dan ou lizie, me pa kone, anfet, si mo pe get ou drwat dan ou lizie. Finalman, be, mo bizin sanz mo bann labitid, mo pa kapav sorti deor dan soley. Get lot fwa la, mo ti sorti, mo ti panse ki ti ena gro lapli, donk pa ti pou ena, enn sel kout soley inn sorti. Sa inn pran mwa par sirpriz. Li pe swiv mwa. Donk, zordi, si mo fer sa video la, sa interview la, se parski vremem nou bizin raise awareness lor bann zonbralozofob, ki vremem, se pa enn kondision fasil. Se pa enn kondision fasil. Aster, zot kapav tengn lalimier, silvouple, parski mo kone li deryer mwa la. Li deryer mwa la. Ah, ouf. Ah, li lot kote, li lot kote. Oh, oh.